When I say super, you say mega. Super, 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 super. Morning Jackie. Nde tikubweriranso ku South Africa komwe timapita nthawi zambiri. Ndiye tengani chakudya ngati chakumwa chilipo ticheze. Nkhani yake ndiya oyimba wa ku South Africa dzina lake Kiernan Jarryd Forbes amenenso amatchedwa aka kapena Supermega. Aka anabadwa pa 28 January 1988. Mu chaka cha 2023 anali ndi zaka 35. Kwawo aka anabadwako awiri iyeyu ndi mchimwene wake Stephen Forbes. Nde auta koyamba amaleredwa ndi akogwawo ku dera loti loyipa kwambiri lochuluka magangi kovuta kwambiri ku Cape Town. Atakula pang'ono amayi ake anapita kukamutengako nkusamukira ku Johannesburg. Kumene koko mu 2002 anapeza kuti anapita ku college, anakayamba ku St John's College ku Johannesburg komweko. Nde ali kumene koko anapeza kuti iyeyo ndi azenzake awiri vice versa ndi Greyhound anapeza kuti anayambisa gulu la hip hop loyimba lochedwa Entity. Ngakhale zinayamba mwachibwana anapezeka kuti analandira mpaka na award akuti Kora Award ya Best Hip Hop Group pa nthawi imene yoyo. Kenako mu 2006 anapezeka kuti group licha linapanga disband kapanene kuti anasiyana linapwasuka. After pamenepo aka anapita kukapanga study sound engineering. Anapanga maphunziro ake anamaliza koma sanasiyebe kuimba, amapitiriza kuimba. Ndipo mu chaka cha 2009 anatulusa masingo atatu, In My Walk, I Do ndi Mistakes. Mu 2010 aka anatulusa album ya Alter Ego. Ndipo mu album imene yoyo anali ndi nyimbo zonse zinapambana kwambiri ngati Victory Lap. Victory Lap inali pa top of machata ku South Africa. Nde mu 2011 anatulusa single ina Alter Ego imene yonso inapambana kwambiri mpaka na inali certified gold ku South Africa. Mpameneno career yake ya nyimbo inasinthiratu chifukwa chino kuti anakwera mwamba kwambiri makamaka ndi kukhala kuti ali ndi album yoti inachitidwa certified gold by RISA ku South Africa ko. Commercially inali successful kwambiri, komanso anawina 2011 Metro FM Awards Best Hip Hop Album mpaka na anawina Best Male Artist of the Year mu chaka cha 2012. Anapanga ya Forbes imeneyo. Nde you can imagine Forbes is amasewe right ku South African Music Awards. Aka anatulusa album yake yachiwiri title yake Levels mu chaka cha 2014. Ndipo inali ndi masingo amphamvu kwambiri follow kuphatikiza Jealous ndi Control. And album iyi inapezeka nokuti anachita certified double platinum mu 2018. Yoyamba icha inali certified gold, iyi nonde double platinum, and inapeza kuti anampasa distinction a Forbes omwe aja chifukwa chinoti anakhala South African rapper oyamba album ya mchizungu kukhala certified double platinum. Nde anakhala ngati wafika pa level ina yake tipayika kuti anakwera kwambiri chifukwa inapambana kwambiri. Amapitirizabe kutani kutulusa masingo osiyana achina The World Is Yours mu 2016, Be Careful What You Wish For, choncho kuti samasiyayi tinene kuti nyenyezi yake imangokulirabe imangowalirabe. Anthu nkumaona kuti mnyamata uyu akutani akuyimba. Anachuka across Africa komanso anayambaso kuchuka international eno kwambiri chifukwa chonena kuti nyimbo zake zimafika patali, anthu amazikondanso kwambiri. Analinso ndi makolabo abwino ndi achina Burna Boy, achina Nasty C. Ndi munthu onena kuti anali odziwika worldwide. Komanso kwa zaka 4 amapangidwa manager wake anali Tibbs Matsowena kapena nene kuti Tibelo. Anapanga chinzake kuti anali manager wake koma anasanduka sonzake kwambiri eti amagwirizana anthu awiri awawa. Anangogwirira ntchito limodzi kwa zaka 4 koma after zaka 4zo anasiya kukhala manager wake Tibbsyo, koma chinzawo sichinathe. Anali anthu one oti oyanjana kwambiri ndi Tibbsyo. Mu 2014 moimba momwemo anapezeka kuti aka anakumana ndi mzimayi uyu anali DJ Zinle.
nde anayamba chibwezi. Koyamba chinali chibwezi chobisa, kenako chinapeza kuti anayamba kunena chilungamo kuti ali pa chibwezi chifukwa chonena kuti anampasa Zinle uja mimba. Nde zinaululika chani anayamba kukhala public, anabereka mwana wawo kantsikana mu chaka cha 2015. Ali pa chibwezi chonchicha anazapezeka kuti Zinle anali ndi nzake ndo tchuka kwambiriso kutiko ku South Africa, ndi actress, presenter chani zinake Bonang Mathepa. Anapezeka kuti anangoposita pa social media DJ Zinle uja kuti Bonang akuzemberana ndi mamuna wanga. Anthu oti anadziwana ndi Bonangiyo akayo kudzera mwa Zinle pa muchinzawo momwemo, koma onse anakana aka ndi Bonang kuna kuti ndizaboza mpaka kunena kuti aitira napo maloya apa chani kuzambirimbiri, koma chibwezi cha aka ndi DJ Zinle chinathera patipo pompo. Kupeza kuti mu 2016 Bonang uja kubweranso pa poyera kunena pa social media kuti yes ndikuyenda naye ndi ndani, ndikuyenda ndi aka, onse nkuvomeradi kuti akutani akupanga chibwezi. Nde chibwezi chinamba kupitirira pakati pa aka ndi Bonang, koma munthu yonseyo aka amamusamala mwana wake, panalibe vuto lina lilonse ndi mwana. Chibwezi chawo chonse chinakhalitse anapezeka kuti kusiyana mwakenso mwachipongwe. Anapezeka kuti aka amba kumnena Bonang yoyi akuti ayisenape pundamuona atavula wigi, pansi pa bedi lake pamapezeka miyala yosadziwika bwino, zodabwisa zomwe amanenana. Koma chibwezi chawo chinatha mu 2017. Chibwezi chitatha anapezeka kuti aka uja anapita kukachondereraso kwa ex uja, mai wake wa mwana Pepe Mama. Nde amene akhale DJ Zinle anamuvomera, anakhala kuti abwereranaso ndi DJ Zinle uja kumalera mwana. Atabwererana amalera mwana bwinobwino, koma ubwenziso sunakhalitse. Panapezeka kuti panatuluka ka video pa Instagram aka akukisana ndi sikana wina wake. Atapanga choncho DJ Zinle ananena kuti chibwezi chathu chinatha. Analasana uze anthu pamene anthu amaona kuti okay ati chibwezi chinatha. Kumfufuza nsikanayo anapeza kuti anali mwana wa munthu olemera kwambiri wa ku Durban. Nsikanayo dzina kanali Enele Tembe. Enele anali ndi zaka 22. Ankafuna atakhala ophika, chef. Unoti amafuna kukhala ndi ma restaurant apamwamba kwambiri mu Durban imo. Nde abambo ake anamuza chilichonse ndikupanga sponsor, koma kuyenera ukaphunzire kutani kuphika. Nde anapita ku skulu anakaphunzira mpaka anakhozaso bwino akuti amazitsata kwambiri zophikaso. Pamene amazakumana ndi aka nkuyamba chibwezi. Koma age difference yawo inali yayikulu chifukwa Anele anali mwana zaka 22 pamene Forbes aka anali ndi zaka chamma 34-35. Koma nanga anthu kuti onse anali na ndalama, iti abambo ake antsikana anali munthu kuti ndi munthu wamphamvu kwambiri ndi ndalama. Anthu akuluakulu aja kuti yes mu Durban imo ku South Africa. Nde anapanga ubwezi wawo, kumamveka kuti ubwezi wake sunali wamtendere. Anali anthu aja omangoyambana, kukangana, kumenyana nthawi zonse. Pakana panazatuluka video ina yake Eneleyo akulira, akungolira kuti chifukwa chani wandipanga zimenezi. Akuti kwambiri kumakhalanso kuti amakhala akulira chifukwa choti mwina wampeza kunena kuti aka uja kutani alinka chibwezi pena pake akumuzembera. Zimenezo zimampweteka kwambiri, ngakhale iyeyo anakhala ngati wampangaso nzake zomwezo. Nanga si iyeyo so anayamba chibwezi ndi aka akudziwa kuti aka akadali ndi DJ Zinle. Koma anthu amaona ngati zikatero iwo sizingachitikire. Koma anyway amakhalira kuyambana zinkhani ngati zitizo, ati nkhani ngati zimenezo osawa ni ma allegations. Nde amakhala mpungwe nthawi zonse pena kuoneka ngati zasalekanapo chifukwa choti amayamba naso kenako muona pa social media akuti abwererana. Anthu okay akuti abwererana. Ndi pali nkhani yoti atayamba na ulendo wina anali ku hotelo. Nsikana anafuna kuzipha, atatopa nazo atafika ndi anatuluka pamwamba, anayima pamwamba kuti afuna kudumpha. Koma akuti anakwanitsa kumpanga konvince kuti abwerere asadumphe. Ndi anabwerera. Akutero pali video ndithu yoti nsikana ali pamwamba pa hotel pena pake ngati pa window kuti afuna kudumpha. Koma ndi patali kwambiri munthu sungadziwe kuti munthuyo ndi ndani. Zimanenedwa kuti anali iyeyo,
koma palibe umboni kuti danali iyeyo kapena ayi. Izo zinatha. Kenako mu 2021 aka anapanga announce kunena kuti watani wafusira mbeta achita ingenji wampasa Enele Tembe chani ring afuna apange nayo kwati. Anthu iyi zabwino. Kenako mosakhalitsa pa 11 April 2021 Enele Tembe ndi aka anali ku Durban, anali mu hotel. Akuti ali mmene muja anali pa floor number 10. Room yawo inali floor number 10. Anayamba naso mmene muja. Akuti anayamba kukangana. Anthu wo mmene muja wo. Kenako unali usiku. Anthu anangodabwa anangomva kufuula. Kenako anamva chinthu phi pansi. Anthu kuthamanga kupita kukawang'ana anapeza kuti munthu watani wagwa. Anali Enele Tembe uja. Anagwa kuchoka floor number 10 kufika pansi anali atafa. Kenako anthu anayimba foni ku polisi chani. Kunabwera polisi achani. Panatulukira ndani? Panatulukira aka. Pompo pansipo kudzaona nawo atanangoyang'ana pang'ono nkuchokapo kubwerera mmwamba. Mulungu mwawo ndi anayamba kuchitidwa investigate. Nkhani inayamba kuchitidwa investigate chifukwa chinoti Enele Tembe anadani anamwalira kugwa kumene anagwa kwa anafa. Anamfunsa aka kuti chachitika nchani. Aka anafotokoza kuti anthu amakangana. Ndawo ananena kuti nthawi zonse akamakangana Anele amanena kuti ndizipha. Anakangana anakangana. Kenako iye anatopa nako kukangana kuja anapita kubafa ku toilet. Anadabwa kuti munthu anali akulongolola panjapo koma iye atapita toilet anaona kuti kulongolola kwasiya. Ndi anatuluka. Atatuluka sana muoneponso ndani Enele uja. Ndi anapita kukasuzumira anaona kuti munthu watani wagwa. Ndi anaona kuti ndi kuti muna munthu uja amafuna ndi kudzitani udzipha. Pamene anatsika kupita pansi ati koma atamuona sanakwanitse kukhala pompo kumamuyang'ana nkona anabwerera mu room. Nkhani imene ndiyo mwana anena ndani? Yomwe ananena aka kuti zomwe zinachitika. Anthu anakonza mwambo wa maliro. Aka anapempha kuti mundiyikepo ndifuna ndikayankhule ku mwambo wa maliro. Ananyamuka anapita ku maliro tsiku la maliro. Anafunsa kuti andiyikapo kuti ndiyankhule. Anapeza kuti sanamuyikepo poyankhula. Anayesera kwayankhula abale ake Enele anampanga ignore. And speech ina yomwe inayankhulidwa ku maliroko kunanenedwa kuti anthu ena akuti namiza afuna kuti ife tikhulupirire kuti mwana wathu adzipha. Sife anthu opusa tikudziwa kuti mwana wathu sanaziphe. Tikudziwa nena kuti Enele sanadumphe. Wachita kukankhidwa, wachitidwa chipongwe. Iye ujaso akuti anadabwa atamva zitizo zimenezo ku maliroko kuti amaona ngati anthu akuyankhula na bwinobwino. Ndi akudabwa anthu akutani akunena kuti anachita kukankhidwa. Ndiye amaona kuti ngati akuti munthu anakankhidwa ndiye kuti atanthauza kuti nankankha ndine nanga sitinalipo awiri. Nkhani yake ndiyovuta fanyina kuti anthu ena amaona ngati kuti anakankhidwadi kuti anachita mukankha nkugwa. Ena amakhulupirira kuti ayisana mutani sana mukankha anadumpha yekha. Izozo chilungamo amadziwa ndi anthu awiri aka ndi Enele Tembe. Koma after pamene popo zinali zosakhala bwino kunena kuti anthu anali 50-50. Kenako panangotuluka pa social media panatuluka mavidiyo ndi zithunzi zodabwitsa. Mavidiyo amikangano yeni ya deep yomwe imachitika pakati pa ndani pa aka ndi Enele. Plus panatulukaso zithunzi nditi zoti zimajambulidwa kuchoka pa foni ya Enele uja zoti akuyambana ndi aka uja. Iye watseka chitseko Enele uja kuti asalowe aka koma aka uja waphwanya chitseko chija akulowabe. Zonsezo amangojambula zonsezo zinali pachani pa social media. Ndi alisanamba nokumuyang'ana aka uja mwina mwake kuti mwina tu anthu aja akunena zoona kapena munthu yanamukankha. Amaoneka zoti za violent chonchi. Mpakana aka anakatipangisa interview kunena kuti no ndifuna ndiyankhule zonse ndifotokoze. Kunena kuti palibe chomwe timayambana adi timamenyana nthawi zina koma sindinamkankhe. Plus apolisi atafufuza apolisi atanapanga conclude kuti palibe mlandu palibe umboni kuti munthu anakankhidwa. Ndi mlandu anatani anatseka. Koma anthu ena analokwiya kwambiri mpakana akuti iyi ndi allegation yonena kuti aka analandira warning kuti zivute zatani usazapezekenso mu Durban. Nangasi Enele uja analochokera kutiko ku Durban. Anawuzidwa kuti usazapezekenso ku Durban after imfa ya ndani ya Enele. Ndi anthu anachita dimantha kuti wachitidwa tuone kuti asazapezekenso. Koma iyi nanga kutani aka anayamba kumapitiriza zoyimba zake chani. And patangotha miyezi ngapo anapeza chibwezi china. Chibwezi chake Nadia Nakai. Ndi Zimbabwe koma amakhala ku South Africa naiso ndoyimba. Nde zomwezi zoti basi pa social media ponse zithunzi chani
almost ngati kuti sipanachitike zoopsa ngati zimenezozo kuti mwina akanatha kumapanga chibwezicho koma kachetechete komano zinali paliponse mmene amapangira nthawi zonse ndi zibwezi zina. Nde ena amene amaona ngati kuti panachitikapo zina zake ndi anele mwina amazitenga mwina mwake kuti kodi munthu uyu akuganiza bwanji after zonse zachitika asangapange chonchi. Nde amapitiriza iye zakezo nkumatani ndi kumakhala. Pa 10 February 2023 inali birthday ya AKA. Nde tsiku limenelo anapanga chiganizo choti akapange show ku Durban. Ku Durban konkuja anamuwuza kuti asadzabwererenso kuja. Koma ati iye amakonda kwambiri ku Durban, panalibe vuto, anatenga bodyguard wa masiku onse tsiku limenelo sanabwere nawo, anali ndi ntchito ina, anakagwira ganyu kwina. Nde iyeyo ananyamuka ndi anzache kagulu kake, anakwera ndege anapita ku Durban. Anafika kumene kuja, anapita ku barbershop kwina kwake, anakametesa sisi. Adachoka kumeneko anapita kokadya. Analoti anali mchisangalalo kwambiri eti kwa munthawi yonse amapanga zimenezo zimajambulidwa. Zizo makhala ndi kamera nkumajambula zonse mukupanga chakudya zimene mukupanga, nkumapanga update pachani pa social media kunena kuti pano tili kwakuti tili ku restaurant yakuti tikutani zimene amatani amapanga. Pamakhala munthu ndithu nthawi zonse akujambula ndikumatani ndikumaposita kukhanga tikuti kumanena location chimene nthawi zambiri chimatha kukhala chinthu choopsa nangasi anthu akudziwa pamene uli pena sizikhala zabwinoyi. Nde anasangalala kumene kuja, anapeza kuti anamva kuti Tibelo uja ndamutchula kuti anali manager wake uja anali chapafupi nayenso, anali kaya next door amadya kumeneko, amakonda kupanga zophika nayenso anatsegula pa restaurant angapo. Nde atamva kuti ali uku anthu aja anatani anatuluka kuti akukumana panja apatsani moni kena kwa aliyesa azilowera zake kwake kunena kuti no AKA uja apitirire ku club komwe amayenda ukatani kukayimba madzulo amenewo. Ndi anthu aja onse anatuluka panja, ayima panja anakumana naye ndani Tibelo uja ndikuhagana, anahagana kwa nthawi yayitali. Ali nkati mochita na hagi chonchicha kunangotulukira munthu, anatuluka mgalimoto inali Mercedes Benz ya white nkuwoloka nsewu kupita mbali yomwe kunali wacha samanjira so notice munthu uja. Kutsogolo koso kunalinso munthu wina amenenso amabweranso towards iwo. Nde munthu uja anayenda kufika ndithu pompo pamene AKA amahagana ndi Tibelo uja nkungotulusa mfuti ndikumuombera mmutu kawiri akuti AKA anafera pompo instantly. Nthawi yomweyo panalinso wina anatulukira mbali ina uja analusaso mfuti amafuna kumuombera AKA mweyo kuti kufuna kuonesesa kuti munthu yudu wafa, koma anaphonya anapeza kuti anatani anamuombera Tibelo uja. Anthu awiri aja nkuthawa kukwera galimoto yawo ija nkumatani kumapita. Anthu anayimba foni ku polisi, kunabwera ambulance, koma AKA analoti wafera pompo. Tibbs analaka dali ndi moyo, koma chifukwa chotaya magazi kwambiri anapanga heart attack, anafera pomwepo. Nde apolisi pofufuza anayipeza galimoto ija inakatayidwa kwina kwake. Mu galimotomo anapezamo ngati receipt ya ku shop kwina kwake. Anachita follow up, anapeza mzimayi wina wake oti receipt yo imakhudza iyeyo nkunena kuti yayi ndi chibwezi changa. Chibwezi icho nkukhala kuti anali gulu la anthu amene anali utani oombera aja. Nde anampeza amene yoyo nkupezanso anzake, nangasi munthu kagwedwa nthawi zambiri sizitenganso nthawi anthu amaulula. Nde anafotokoza kuti anthuwo anamva madziwa kuti munthu uja kuti akubwera, anapangidwa haya, ndipo atachitidwa haya analipiridwa 800,000 rands kuti amutani kuti amuphe AKA. Nde anayamba kumpanga follow kuyambira kutiko ku airport. Iwo aja samachita notice, mosa amasangalala, mosa amatani anala kupangidwa follow. Mosa amanyamuka kupita ku restaurant nkumakadya muja, munthu ndithu anali mu restaurant momwemo kukhala nkumatani nkumangowayang'ana nkumangowalondola. Nde zimaphweka olakhale kuti awaluza akaluza kuti saziona kuti alowera kuti nangasi amaposita pena paliponse kuti tili pakuti tikupanga zakuti tili pakuti, ndi amadziwa kuti apita uko amatani zimaphweka kuwalondola mpaka nakufikira pamene anatani pamene anachita chiwembu kuwatani kuwapha. Nde ndikagulu ndithu anagwira anthu 6. Wina anali okapeza mfuti, wina anali ntchito yake inali lookout kukhala umadikirira kuti aziona ngati kubwera wina wache kuti angagwire, wina anali olondola
kuti Mosa anali mu restaurant amadya muja wina anali mu restaurant momwemo kukhangale nayenso akudya koma kwayang'anaso kuti oho akutani chita make sure kuti asamutani asamuluze basi kufunisisa kuti amutani amuphe nde mpaka anapeza kuti anatani anakwanitsa nkona anachita kugawana kuti pakhala anthu awiri owombera kuti wina akaphonya wina asaphonye nde amakhulupirira kuti Tibelo anafera za eni kunena kuti iye anangopeza kuti analipompo fo iye anali mu restaurant ina amapanga zake anangomva zoti aka wabwera ndanangopita kwa mpasamoni kwa pezero waomberedwa nawo zinthu zake zosamkhudza komanso cheni chomwe anaphedwera aka sichidziwika chifukwa choti anthu angakhala anagwidwa akadazengedwa be mulandu ndi chifukwa choti akuzengedwa be milandu zambiri timanena kuti ndi ma allegations nangasi unless pakhale conviction kuti court lagamula kuti zindezeni ndi chilichonse ndi ma allegations iwo sakunena kuti anawatuma ndani koma zikudziwika kuti anatumidwa anapanga zonsezo anazichita follow up koma sakutchula kuti anawatuma ndani nde imeneyo ndi imene inakhalira nkhani ya aka ndipo ndi mmene anatani anafera ena amakhulupirira kuti imfa yake ikukhudzana ndi imfa ya Anele Tembe mpaka na abambo ake Anele anatulutsa statement kunena kuti anthu mukulakwa mukundipanga involve pa zinthu zonena kuti sindikuzidziwa nde amene anatuma anthu sakudziwika mpaka pano aliyense amachita speculate aliyense amaganiza mwake kuti kapena zinatere kapena zinalani koma zomvetsa chisoni kuti basi ndi mmene anathera ndani aka maliro ake analomvetsa chisoni kwambiri kunali anthu ambiri amayi ake abambo ake zizochitosowa kuti anthu masowa chotani chonena koma ndi mmene zinakhalira za aka anasiya mwana wake kantsikanako nyimbo zake anthu amazimvera abe anthu amazikonda basi nanga tingonena kuti palibe amene amadziwa amene adzapitire imene ndi nkhani ya Kiernan Forbes aka Super Mega zikomo kwambiri.